Luto na ang sinigang baboy. Pinaluto ni Karil kay Mama Emmy. Yan o. Oh, tarap ito. May gulay. Gulay ito, vegetable. Kamote tops. Yan, matarap ito. Basta baboy, matarap. Tarap to, basta baboy. Paborito ko na talaga ito. Yan o, sinigang baboy yan. Pinaluto ni Karil kay Mami Emmy. Sinigang baboy, luto na. Sabaw, sabaw, matarap yung sabaw. Sabaw yan. Ito po, sabaw. Ito, mga baboy yan. Taba ng baboy. Taba ito. Taba ng baboy. Sabaw yan, sabaw. Okay mo. Pang ano to, pang lunch. Lunch pati dinner. Ang araw ngayon, Labor Day, May 1. Mayo 1 ta karon, Mayo 1, Labor Day. Ang oras udto na ta alas 12. Alas 12:05, alas 12:05 na sa udto. May 1 ang ta karon. Merkules ta sa udto. Luto na ang sinigang baboy, giluto ni Mami Emmy. Okay, lami kain ni basta si Mami magluto, lami. Praise the Lord, hallelujah. Salamat kay sa Ginoo, another blessing ni. Another blessing itagaan tag pagkaon sa Ginoo para makakaon ta. Nalipay ta kay nakamata ta, buhi pa ta. Nalipay ta kay nakamata ta karong adlaw, buhi pa ta. Karon nalipay na puta kay makakaon ta. Kaon tag sinigang baboy karon, lipay ta. Kaon tag pagkaon karong adlaw, paniud to. Okay, salamat kay sa pagtanaw. Mayong udto sa tanan. God bless us all. I love you. Praise the Lord. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Thank you very much for watching. Okay, bye-bye. Amoy sinigang, sinigang baboy amoy. Okay, thank you very much. Bye-bye. God bless us all. Bye-bye.